Helo cariads, noswaith dda, good evening, Alan Wasalan. Wel, mae peth amser wedi mynd heibio, so i wedi bod nôl yn y stiwdio yma ers tua 10 mlynedd, ond mae e mor braf bod yn ôl, ac mae'n braf iawn cael y cynnig. Rydw i'n gobeithio bod fi ddim yn rhy rydlyd. Reit, felly, tywydd diddorol yn barod wythnos yma. Mae wedi bod yn benwythnos cynnes ar hyd a lled Cymru. Tymheredd uchel yr haf wedi mynd heibio, ac i rai ohonom, mae clwstwr o stormydd mellt yn gwneud argraff fawr. Mae dipyn o sioe i'w gweld mewn rhai ardaloedd, fel y gwelwch chi, diolch Laca a Mae Abertawe am anfon y llun yma. Ledled Cymru, rydyn ni wedi cael seibiant achlysurol yn y tywydd. Golygfa itha dramatig ond yn taweli'n gyflym. Felly, yng Nghymru fory, gallwn ddisgwyl dwyrnod cynnes, nodweddiadol o'r hydref, gyda thymheredd isel o 31 Celsiws, ond erbyn canol y dydd, mae'r tymheredd yn cyrraedd uchafbwynt yn Sir Benfro yng nghanol y 30au mewn Celsiws, gyda'r aer poeth yn gwthio ar draws de Cymru erbyn canol y prynhawn. Bydd hi'n noson glos arall, mae arna i ofn. Y peth gorau yw cadw ein ffenestri ar gau nes bydd yr haul yn machlud. A gyda'r tymheredd uchel hynny'n annebygol o ddisgyn llawer llai na'r ugeiniau uchel mewn selsiws drwy gydol yr wythnos, cynghorir grwpiau agored i niwed i gymryd gofal arbennig. Nawr, bydd rhywfaint o seibiant gyda system gwasgedd isel, tymheredd is a bydd cawodydd stormus yn debygol o barhau tan y penwythnos nesaf, o leiaf. Mae'n bosib bydd ardaloedd arfordilor yn cael eu heffeithio, felly cadwch lygad ar rybuddion lleol gan Gyngor y Llifogydd. Ac i'r rheini ohonoch sydd angen cymudo neu weithio yn yr awyr agored, wel mae rhybudd cadw'n iach mewn gwres mewn lle ar gyfer gweddill yr wythnos. Y cyngor yw teithio'n gynnar neu deithio'n hwyr os gallwch chi. Arhoswch yn y cysgod lle bod hynny'n bosib, ond, yn bwysicach na dim, yfwch digon o ddŵr. Nawr, ond yw hwn yn hyfryd? Mae'r adroddiadau diweddara gan y cynllun ail-wylltio ac ail-goedwigo yn Eryri yn parhau i ddangos addewid, gyda lefelau wedi cyfnodi o CO2 atmosfferig yn sefydlu am 520 ppm. Rhywfaint o newyddion da, ac rwy'n meddwl bod angen hynny ar bob un ohonon ni. Wel, mae mor braf bod yn ôl. Gadewch i ni gyd ofalu amdano ni ein hunain a'n gilydd. Hwyl fawr am y tro.